Nih ya guys, kita dan mesin cuci. Cabut dulu. Nekat dah. Ini soalnya ini terus apa ya? Rusak terus, pusing. Gunting aja deh. Pusing guys. Dengan peralatan seadanya. Aduh. Udah biar rusak sekalian nih. Diuji coba. Pusing. Servis udah berkali-kali servis. Jadinya tuh putus asa banget. Servis udah berkali-kali. Ini juga nekat aja lah. Rusak nih biar sekalian rusak. Kita sambung. Udah guys. Bismillahirrahmanirrahim. Nih mesin cucinya error door. Coba udah gitu kita colokin. Bismillah. Oke. Gue kaget guys, ini tadinya error door. Bismillahirrahmanirrahim. Nah lo keluar, ya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Berhasil guys. No, karya emak-emak. Tadinya error door nih. Di sini tulisannya door, nggak bisa nyuci. Dan sekarang alhamdulillah bisa nyuci. Alhamdulillah bisa nyuci. Kita restart ulang. Kita cuci aja.